Беларускія сілавікі пачалі акцыю па дыскрэдытацыі былой палітзняволенай актывісткі Антаніны Канавалавай. Яны ўжо некалькі дзён публікуюць здымкі рукапісных тэкстаў, што выдаюць за даносы жанчыны. Сама Антаніна ўжо адрэагавала на публікацыі, дзе нагадала, што яна сама прызналася, дакументы падпісвала і паабяцала сілавікам свой асабісты падарунак у адказ. Тэлеграм-канал, набліжаны да Губазіку, першы апублікаваў заяву Антаніны Канавалавай са згодай на супрацу. Што праўда, сілавікі замазалі радок, каму адрасаваная папера. Сама Канавалава сцвярджае, што там згадваецца адміністрацыя жаночай калоніі нумар 4 ў Гомелі. Пазней з'явіліся фотаздымкі рукапісных тэкстаў з інфармацыяй пра жанчын палітзняволеных: Ірыну Шчасную, Наталю Дуліну ды іншых. Сілавікі сцвярджаюць, што пісала іх таксама Канавалава. Былая палітзняволеная не адмаўляла, што пайшла на такую супрацу пад ціскам сілавікоў. Пра гэта яна расказала ў інтэрв'ю Белсату яшчэ ў сакавіку. А когда он предложил подписать документ о сотрудничестве, и я сказала, что я не хочу этого делать, он сказал, что тебе придется это сделать. Давераную асобу кандыдаткі на прэзідэнцтва Святланы Ціханаўскай Антаніну Канавалаву арыштавалі ў верасні 2020. Пазней ёй прысудзілі 5,5 гадоў калоніі за так званыя масавыя беспарадкі. Пасля памілавання ў снежні мінулага года Канавалава з'ехала за мяжу. За кратамі застаецца муж жанчыны. І ўжо цяпер у нашай студыі Антаніна Канавалава, былая палітзняволеная. Спадарня Антаніна, добры вечар і дзякуй, што завіталі да нас. Вітаем. Вы кажаце у папярэднім інтэрв'ю: «Я падпісала гэтую паперу і буду памятаць пра гэта да канца жыцця». Вось бачым, што сілавікі спрабуюць зрабіць так, каб вы ні на дзень не забываліся пра гэта. На вашу думку, вот эта вот акцыя па дыскрэдытацыі, якую яны цягнуць ужо некалькі дзён, чаму менавіта цяпер? Я думаю, что это еще не конец. Продолжение будет следовать и очень долго. Я считаю, что если я сейчас выражусь, наверное, не очень хорошо, если у них там подгорает, значит, я иду правильной дорогой. И изначально, когда я вышла, я об этом и сказала в открытую. Я честный человек и считаю, что надо быть честной до конца и во всем. Поэтому мне скрывать больше нечего. Вы знаете, мне когда-то в колонию подруга сделала такой подарок небольшой на день рождения. Это был 20-21 год, еще тогда можно было, когда она собрала маленькие письма от всех близких мне людей. И мне запомнилась очень сильно фраза, которая мне помогала в заключении, фраза от Светланы, где она написала: «Нас бьют, а мы летаем». И на сегодняшний день я могу сказать о том, что за этот промежуток времени люди, я не могу назвать их силовиками, они каратели, они отрастили мне огромные крылья и закалили еще больше теперь до такой степени, что у меня стальной характер. Поэтому я хочу сказать еще о том, что это, наверное, будет единственный комментарий, который я вас дам, и в дальнейшем это уже будет только детектор. То есть я предоставлю официальное заключение, в котором будут ответы на все интересующие вопросы всех, я думаю. Дарэчы, вось гэты дэтэктар ілжы, ён вы ўжо заявілі пра тое, што збіраецеся яго прайсці, а з якой мэтай, што вы хочаце данесці менавіта праз гэтую працэдуру? Больше для себя, скорее всего. Я хочу показать то, что мне сейчас приписывают какие-то непонятные, я не знаю, как это даже назвать, никнеймом это не назовешь. Ну, наверное, если называть в тюремной сфере, то это погоняло, да, которого, в принципе, у меня никогда не было и быть не может. То есть я иду только ради этого. Может, где-то даже доказать людям, что на сегодняшний день никаких связей с сотрудниками тех карателей я не имею. И иметь никогда не будут, и они это прекрасно знают, поэтому они таким образом пытаются меня дискредитировать. Антаніна, ну ёсць, як я разумею, два такіх падыходы. Адзін падыход — гэта прайсці дэтэктар хлусні, паказаць, адказаць на ўсе пытанні там наконт супрацы, не супрацы і так далей. А ёсць іншы падыход, скажем так, гуманістычны. Усе мы разумеем, што палітзняволеныя, яны ў палоне, па сутнасці, знаходзяцца, і там першая задача — выжыць і выйсці адтуль. І калі шантажуюць там, напрыклад, блізкімі сваімі, дзецьмі і так далей, то я, напрыклад, асабіста я не разумею, у каго ўвогуле можа павярнуцца язык выказваць нейкія прэтэнзіі людзям, якія у такіх умовах спрабуюць выжыць і выйсці на волю, і каб яшчэ іх блізкім там ніяк не зашкодзіла. То можа, ёсць сэнс, я не ведаю, асветы такой вось для тых, хто сёння спрабуе там ачарняць вас, пачынаць вось гэтыя сваркі, напрыклад, у асяроддзе дэмакратычных сілаў, пра тое, што, паслухайце, ёсць палон, ёсць палонныя людзі, не павінна быць ніякіх пытанняў. Можа. Мне падаецца, тут таксама пытанне гледачоў, якія з аднаго боку чуюць ад вас словы пра тое, што вы не гатовыя да супрацы, з іншага боку яны бачаць апублікаваныя рапарты, якія цяпер публікуюць сілавікі, і таксама задаюцца пытаннем. Тут варта патлумачыць сітуацыю, у якой усё гэта адбывалася. Смотрите, во-первых, я хочу поблагодарить наших белорусов, да, и СМИ, то, что они не начали дальше развивать эту тему. Потому что именно такими способами действуют каратели. То есть они дают наживку, если эта наживка идет, значит, они дальше начинают развивать эту тему. И я безумно благодарна, потому что у меня колоссальная поддержка сейчас от белорусов идет. И я думаю, что мы в тысячный раз доказали, что мы именно народ, что мы один за одного, что мы не дадим в обиду никого. И это очень дорогого стоит. По бумагам надо понимать, что это работа именно на администрацию колонии. Почему было, я уже давала комментарий по этому поводу, что заблюрили какую-то часть заявления, и я дала конкретный текст. Поэтому это не работа за пределами. Я никогда не работала и не умела этого делать. И эти вопросы тоже будут на детекторе, то есть до 2020 года, во время 2020 года, после 2025 года. То есть это все будет, потому что я сама хочу это. І, дарэчы, вот да дакументаў, да папер, якія пад прымусам даводзіцца за кратамі пісаць, таксама датычыць вашага і памілавання. Да, все верно. Сегодня, наверное, пришел тот момент, когда я хочу рассказать о своем помиловании, по которому я вышла. Я по нему выйти вообще не должна была. Меня вызывали на беседу несколько раз. Надо понимать, что помилование бывает разные. Есть помилование, которое ты пишешь на администрацию президента Республики Беларусь. Мне по такому помилованию пришел отказ. Оно, кажется, кстати, было опубликовано. И «Родина» с маленькой буквы я написала не просто так, чтобы все понимали. И есть еще помилование, это когда приезжают сотрудники в колонию, это КГБ, прокуратура и ГУБОП, где тебя вызывают в штаб, и ты пишешь помилование под диктовку одного из сотрудников. Ну, может быть, двоих, у всех разные ситуации. Я могу говорить только за свою ситуацию. Первый раз меня вызвали, это был июль 24 года, может, даже июнь, где сотрудник КГБ мне надиктовал о том, что я, Коновалова Антонина Сергеевна, там, обязуюсь не нарушать закон Республики Беларусь, прошу помилования у президента. И в конце он мне говорит, что вам надо дописать фразу, что вы считаете, что Светлана Тихановская считает людей или народ, я уже точно не помню, мясом. После этого помилования я вышла и сказала одной из девочек, что я больше помилования никакое писать не буду, я досижу до конца срока. Меня не выпустили, меня должны были выпустить в августе 24 года, но меня не выпустили. В следующий раз меня вызвали уже в штаб, это было в октябре месяце, где мне предложили написать еще раз на помилование. Я отказалась. Если изначально я была для них Антонина Сергеевна и на «вы», То уже потом меня вывели из штаба и позвали туда через около 2-3 часов приблизительно назад, где мне уже со мной разговаривали на «ты». Ко мне не, нет, не было никаких силовых методов, ничего, меня не били. Но было сказано, что вы знаете, что за этим последует, если вы не подпишете. І тое першае памілаванне было нібыта згубленае, так? Ну, они попросили меня написать еще раз просто о том, что я прошу помилования. Все, там буквально, наверное, 3-4 предложения было. Мгм. І ўжо па другім гэтым і было вызваленне. Да, все верно. Антаніна, дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі, расказалі нам. Дзякуй за тое, што гаворыце ўслых, таму што ваш прыклад, напэўна, і вашых паводзінаў гэта і ну, своеасаблівая парада іншым палітзняволеным, якія былым палітзняволеным, якія могуць сутыкнуцца з, ну, падобнай сітуацыяй. І таксама это, напэўна, адказ на пытанне, як рэагаваць і для ўсяго грамадства. Дзякуй вялікі. Як бы у вас там далей не пайшло, ведаеце, што беларусы беларусу беларус. Все верно. Спасибо большое. Дзякуем за гэтую Дзякуй. размову. Антаніна Канавалава, былая палітзняволеная, была госцей нашай студыі.